Dilapha ku Desire of Ages, chapter 49. Isihloko sithi at the Feast of Tabernacles. Now, ubani uyokhumbula uba amaJuda ane festivals ezintathu ezibalulekileyo kwikhalenda yabo. The first one would be i-Passover. I-Passover ke ibalulekile in the sense that yi-permanent reminder yokuba bebekhe bacinezeleka bathinjwa kodwa kwabakho uThixo obakhupha ekuthinjweni. That's the first festival. Bayothi ke bayikhumbule minyaka le i-Passover kuba uThixo wabakhupha ezweni lokuthinjwa. The second one followed ibilandela ke tatugxalaba kwiveki nje eziyi-7 after le yokuqala. It would be i-Pentecost. Uyofunda ke phaa ku-Exodus chapter 19 uba yintoni le kodwa ke i-Pentecost kulapho kwehla khona umoya oyingcwele kwi-Mount Sinai. Now eyesithathu yilena ke ngoku i-Feast of Tabernacle. Abanye abantu bathi i-Feast of the Booths. Now into eyisenzeka ke le i-feast yona uthi uDade White xa ithetha ngayo noba ulihlwempu noba usisityebi, you would leave your house okanye le ndawo uhlala kuyo for 7 days. Ndingayifanisa ne-camp meeting iminqo. You would leave your house for 7 days. Ngosuku lokuqala balekile ke lento babehlala bathandaza. That service would be preceded by inkonzo ye-atonement. Ndona ne-atonement camakushela. Yes. Wona bawugxalaba ndiluma ndivuthela sikesi siXhosa lapha. Now bebesithi bengena ke apha kule minquba yabo bangene bekhaphukhaphu, bangene ingabantu noko abangabasindiyo abalevi nabapriest kuba baqale bathandaza. Ndonqena ukubuza ukuba besikhe sathandaza ukuze before coming to enkonzweni, because yobe mhlamba abanye ndiyabonisa ngokuphosisa ngesabatha. So this service ke le feast abantu njengoba benditshilo babe ishiya imizi yabo bakhe intente within the perimeter of inantsika inkonzo le. And on top of that yayibalulwandibe lomculo kuba kaloku zonke inhlanga ezi under amasirayeli would convene kuloo ndawo for the service. Uthi Ellen White who Desire of Ages, page 454, the Feast of Tabernacles was the closing gathering of the year. It was God's design that at this time the people should reflect on His goodness and mercy. Xa bekanye bevala ikhalenda yabo abantu uSirayeli would be given an opportunity through this festival uba bakhe bajonge bangqine ngokulunga nenceba kaThixo ebomini babo. Now dibalekile ngenxa yexesha ekuhambeni kwethuba ezi festivals zontathu ziye zayiluza imini ngenxa yesikhokhelo sikaSirayeli baziwawisha nje. Now sidibana apha kule chapter u49 nabantu abakho like i-brothers zikaYesu zimbuza uba awuyina kule festival. Now this chapter is based on incwadi kaJohn chapter 7 from verse 1 to 15 and then verse 35 to 37. Lapho khona uYesu ebuzwa ngabantu akwabo ukuba akayi kule festival.
kusemva ukuba engayihambi emva kunyanga okanye there was that man awayinyangayo kwichibi lase Bethesda. Emva koko iziphathamandla zange ziyonwabele loo nto kuba after ethathe ikhukhu lakhe wahamba wagcwala ilali wanqina ngamandla kaYesu. Now yamenzela ke loo nto uYesu uba iministry yakhe ibe focused kwisithili okanye kule ndawo kuthiwa iGalilee rather than ukuyokunyathela kumhlaba waseJudiya kuba kaloku aba bantu sithi ngabaFarisi okanye iinkokheli zebandla ironically zazifuna umbulala. Now bayabuza abantu akwabo uba awuyina kule nkonzo aphendule athi no hambani. Now bathi paraphrase ingayi platform right leya for uba ubonakalise amandla akho, but Christ knew very well uba lento udala inzuzo athethe ngezinye motives. He knew the motive behind them bemcenga ukuba makayo bayinxalenye lenkonzo, bafuna ukuba associated naye ngaphezu kwento yonke. So he saw that wathatha iroute le ingathathwa ngabantu xa usiya eJerusalem. Akonela ukuthatha le route, wafika wazixuba nomndilili, akabi phaa kwi-VIP, wazixuba nomndilili. Baqala ke abaFarisi bashumayela kwalile ngelingeni ngosuku lwesibini naye wangenelela. Now the people were so amazed. I think it was a classist society because one, lo mfo akafundanga kwezi zikolo zabaFarisi, kunyana nje womthweli. Ingozi ke lanto ukuba abantu sibajongele phansi, ingozi enkulu leyo, because ingxaki kuthi it speaks more about us ngaphezu koba ithetha ngabo. Anyway, bathe esashumayela njalo abantu baqala ukubuzana ukuba ezi zinto zithethwa ngulo mfo ingakumbi ngomthetho azithethwa nazi-professors of law, ingakumbi i-theologians ezizidumileyo zalapha kulo mmandla waseJudiya. Nto leyo yaphinda yavuselela umnyele ingakumbi kwisikhokhelo sebandla. Now ndiza kule ndawo apho ibhalele khona le chapter. Uthi Ellen White, day after day he taught the people until the last. The morning of this day found the people, the central message of ukufundisa kwakhe ukuba ungawo amanzi okuphila yena Yesu. And the water of life symbolized spiritual refreshment, eternal life and divine nourishment. Phakathi kwezinto ezininzi ke bandla endiqondayo ukuba ngase kule nto ethwana imfutshane sizithathe yinto ukuba uYesu usenguye, usengawo lamanzi okuphila. And whoever seeks okanye whoever is thirsty okanye omkhangela earnestly unako ukumfumana. La feast served as a reminder ukuba for 40 years behamba kwi-hardships amaSirayeli besiya kwilizwe lodini. Ndizama ucinga Bramzi uba intlango engenathixo ngeyinjani. Andiyazi yakho intlango uba yintoni, but ndizama ucinga nje intlango engenathixo ngeyinjani. Ingqatsini yolanga without a leaf
emini ngeyinjani. Those cold nights entlango ngezinjani without elaqhange lomlilo. Ndizama ukucinga ba mhlawumbi ezanyonga ngezinjani ngaphandle kwale yobhedu. Ndizama ukucinga ukuba bokunqana bathi bokujonga babone nje amawa namatye entlango kunjani ukuba bekungekho elalitye kwathiwa makakhombe kuphuma amanzi obomi. Ndizama ukucinga nje kubhetele bazalwane basenentlango nothixo. Mna I'd rather be in the desert with uThixo angoneli nje uba nami, but kube nomnquba where I can worship him. And that's the message behind chapter 49 with Desire of Ages. Ngosi nsikelele. Amen.